Witam, nazywam się Grzegorz Stanik. Słuchajcie, myślałem, że znam Boga, że wiem, jak się modlić, że Bóg za dobre wynagradza, za zło karze. Pościłem, przestrzegałem przykazań. W tamtym roku nawróciłem się. Na nowo poznałem żywego Boga, odrodziłem się z Bożego Ducha i okazało się, że wszystko, co o Nim wiem, to bzdura. Wyobrażałem sobie Boga jako starca, który mi się przygląda, który patrzy mi na ręce, a ja cały czas myślałem, co zrobić, jak żyć, żeby Mu się podobać, żeby uniknąć kary, żeby zasłużyć na Jego miłość. Otóż nie. Bóg jest Bogiem dobrym. Bóg kocha mnie bezwarunkowo. Poznałem prawdziwego Boga. Wiem, jaki On jest. Poznałem Boga, który kocha mnie realną miłością. Poznałem Boga, który chce mnie uszczęśliwiać. Boga dobrego. Boga, który chce mieć ze mną prawdziwą relację. Odkryłem prawdę i chcę się z nią z wami podzielić. Nie musicie bać się kary. Jeśli szczerze uwierzycie w Jezusa Chrystusa, w to, co dokonało się na krzyżu, przyjmiecie Go jako swojego Pana i Zbawiciela, zostaniecie zbawieni i już nigdy nie dosięgnie was kara. Już nigdy nie dosięgnie was żadna kara. Bóg jest Bogiem dobrym. On kocha wszystkich bezwarunkowo. Na Jego miłość nie trzeba sobie zasłużyć. Kocha każdego bez względu na to, kim jest, na to, co robi. Pomimo tego, że może mu się nie podobać, co robisz, ale On i tak cię kocha. Czy to nie jest wspaniałe? Jeśli oddasz Mu swoje życie, jeśli wyznasz Go Panem, On całkowicie może odmienić swoje życie. Wszystko może zmienić się na lepsze. On chce ci dać wolność. Jeśli masz jakiś problem, masz jakąś trudność, wiedz, że nie jesteś z tym sam. Nie musisz sam się z tym borykać. Zaproś Boga do swojego życia, a On wyprowadzi cię na prostą. On ci pomoże, On cię podniesie. On pomoże rozwiązać wszystkie twoje trudności. Jedyne, co musisz zrobić, to w Niego uwierzyć i Go przyjąć. Musisz podjąć decyzję, a zostaniesz uwolniony. Musisz podjąć decyzję, a twoje życie naprawdę staje się lepsze. Jego miłość wszystko przebacza. Jego miłość wszystko uleczy, goi każdą ranę. Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem. Jestem dumny, że jestem dzieckiem Boga, bo wiem, że życie bez Niego nie miałoby najmniejszego sensu. Z Nim wszystko zawsze mi się uda. Alleluja.